Амобилтә еимадара А-Мобаил еснагь адгылара рырҭоит аиԥш зеиԥшу аныҳәақәа, дара хықәкыс ирымоуп маҷк иадамхаргьы ахәыҷқәа ргәалаҟазаара ашьҭыхра. Иазгәаҭатәуп ахәыҷтәы студиа Дореми аконцерт аиҿкаара ацхыраара азҭаз амобилтә еимадара А-Мобаил шакәу. Гәык-ԥсыкала ирыдаҳныҳәалоит ахәыҷқәа зегьы абри аныҳәамш. Дара рыхәмарра, рыччара анаҳбо, ҳара ҳгәы изҳауеит. Иахьа адунеи зегьы ахәыҷқәа ирымшуп, убри инадҳәаланы ирыдаҳныҳәалар сҭахуп. Ирзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәырӷьара, алахҿыхра, ахәмарра ирыгымзааит. Ахәыҷтәы студиа Дореми еиҿкаауижьҭеи ԥшьышықәса ҵуеит, уи аамҭа иалагӡан изныкымкәа аконцертқәа мҩаԥыргахьеит, аха иахьатәи егьырҭ изларылукаауаз азал зегьы ахәыҷқәа рыла иҭәын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан 30-ҩык зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа. Дара ирбаз гәахәарыла ирыдыркылеит, ирҳәон аконцерт шыргәаԥхаз. Ахәыҷтәы студиа Дореми анапхгаҩы Хьыбла Мықәԥҳа иазгәалҭеит хықәкыс ишрымоу ахәыҷқәа ргәы аҟаҵареи рырлахҿыхреи, аиҳаракгьы иахьатәи аныҳәазы. Ари аконцерт амҩаԥгараҿы иҳацхрааит амобилтә еимадара А-Мобаил, даараӡагьы иҭабуп азаҳҳәоит уи азы. Ашәақәа зегьы аԥсышәала инагӡоуп, 22 ашәа алоуп аконцерт. Иҟоуп, асцена иашьцылахьоу иҟоуп, ҿыц ицәырҵуа ахәыҷқәагьы. Ахәаԥшцәа ракәзар, аконцерт гәахәара дула ирыдыркылеит. Ахәыҷқәа зегьы ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Насгьы исҭахуп абри аныҳәа иадныҳәаланы иҟаларц уаҵәтәи амш иҳамоу аныҳәа, агәырӷьара амш, ахәыҷқәа рымш, ахәыҷқәа Аԥсны ишәҭааит, икакаҷааит. Аныҳәа рыдаҳныҳәалоит, еснагь рыжәҩан ҭынчзааит, еснагь илашалааит, икәашалааит, ишәҳәалааит, амра рхаԥхалааит ахәыҷқәа зегьы адунеи аҟны иҟоу. Амобилтә еимадара А-Мобаил зылшарақәа ԥку ахәыҷқәа рзы еиҿыркааз аныҳәа иацҵан ахәыҷтәы арлахҿыхратә центр Маиак ахыбраҿы. Уаҟа дара рзы ирхиан аныҳәатә еишәа, ирзаԥҵан ахәмарразы алшарақәа. Амра ԥхозар, адгьыл шәуазар, иарбан еиӷьу даҽакы? Ҳазқәгыло, ҳадгьыл шәуазар, уи гәадуроуп ҳара ҳзы. Аҭаацәа ракәзар, ирҳәон гәахәара дула ишрыдыркылаз ас еиԥш ааԥхьара, иазгәарҭеит рхәыҷқәа рзы уи ишхәарҭа дуу. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, амобилтә еимадара А-Мобаил ацхыраара иҟанаҵаз азыҳәан, ахәыҷқәа ачымазцәа иахьатәи ргәырӷьара, иахьатәи ахәыҷқәа рымш, ҳәарада, ҩгәырӷьарахеит. Ичымазцәоу ахәыҷқәа, ичмазаҩу, ҳәарада, ари аҩыза еиҿкаауа аныҳәак рҿы рнеира даараӡа ицәгьоуп. Уи аганахьалагьы ацхыраара ҟанаҵеит, А-Мобаил ацхыраара ҟарҵеит ахәыҷқәа изнеиртә еиԥш аныҳәахьы. Иахьатәи аныҳәа ахәыҷқәа даараӡа иргәаԥхеит, ргәалаҟазаара даараӡа ибзиоуп. Арҭ рҩызцәа хәыҷқәа еснагь ҷыдала ахылаԥшра рымазароуп, дара ргәы разуп, иҳалалуп, урҭ рааигәа аҟазаара ргәы шьҭнахуеит, маҷк иадамхаргьы, зҿлымҳарак раҳҭалар, ргәы иаахәоит, ныҳәак еиԥш ирыдыркылоит. Фатима Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.